E mea faufaʻa te mau manu meri. E hāmani rātou i tā tātou meri, ʻe e faʻatito i te reʻa o tā tātou mau tiare. E ʻohipa faufaʻa rahi nō te faʻaʻaere i te mau rāʻau tupu, ʻe te faʻahoturaʻa ïa i te mau māʻa hotu ʻe te mau māʻa tupu. ʻA pāruru i tā tātou mau manu meri. E rave rahi tupu piriʻā, e maʻi, e haʻapohe nei i te mau manu meri i roto i te mau fenua. ʻAita teie mau maʻi e ʻitehia. E vai huna rātou i niʻa i te mau manu meri, i roto i te mau ʻāfata manu meri, i roto i te paia, ʻe tae roa atu i roto i te meri. E haʻafifi teie mau tino i te ora o te mau manu meri, ʻe tā tātou atoʻa ïa mau faʻahoturaʻa o te fenua nei. Tē fifi nei tā tātou mau manu meri, tē fifi atoʻa nei rā te taʻatoʻaraʻa o Pōrīnetia, nō te mea tei tō tātou mau ʻōtiʻa teie mau maʻi. Mā te ara māite, e noaʻa ïa ia tātou ʻia pāruru i tā tātou mau manu meri ʻe tō tātou fenua. ʻEiaha e poroʻi i te ara, ʻe ʻeiaha e ʻāfaʻi atu i roto i tō tātou mau motu, i te mau tauihaʻa faʻaʻamuraʻa manu meri, te meri, te paia, ʻe te mau manu meri, mā te ʻore e ani i te hōʻē parau faʻatiʻaraʻa. Te mau haʻamāramaramaraʻa hau atu, ʻa niuniu i te faʻatere nō te vai pārururaʻa ʻihi ora, i te 40 42 35 18, ʻe ʻaore rā i te CAPL, i te 40 54 45 06.